Ida dané para penonton maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia aturan titiang. Duaning ring rahina mangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sadurung titiang ngaturang sesolahan puniki, lugrahang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang ngaturang sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, lédang arsa, Ida dané para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina samangkin boya nénten tios, wantah mapiteges manik kilat bumi. Manik kilat bumi. Manik kilat bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Lédang arsa, ida dané para penonton, atur titiang nyaksiang kalih miarsayang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang lédangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang jagi nunas pawarah-warah lan piteket-piteket mantuk ring Sang Sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh nglanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Moga riwastu malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton penonton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, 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 Om. Luja ci idup. Suksma ring ida dané para penonton, para lansia, sané prasida rauh sareng nyaksiang. Oh, ritatkala wénten drama rodané bawuk. Oh, kénten masih ring para manggala jagat. Lédang Ida mapaica, sing kéto. Man iraga nongol, maklejitang bayu. Nah. Keping besik né. Hah? Oh, ring para pangebrékan breaker. Wéh, tiang mengucapkan selamat menonton. Ané ada jumah selamat mendengarkan. Tidak ada hari tanpa ngebrék. Tidak ada hari tanpa ngebrék. 50 16. Apa artiné? Neked sing dadi palas. Oh, kéto. Ci makin kéné tua-tua keladi sini. Eh, pasti. Anu, jamin anu. Tua-tua keladi makin tua kayak memedi. Ah, makin tua kayak mau. Cager ya gimana, Beh? Sini. Nyidang. Hal. Cang mau takon. Engkén? Apa alih bokékéh disubané bakat kutang? Jadiné penonton. Soléh-soléh takon sih. Hah? Soléh-soléh takon sih. Iya, ada sing soléh takon. Oh. Alih makékéh, alih. Suba bakat kutang. Apa to? Hah? Orang malu tawang cang. Aduh, Bang, sudah wangi. Sing. Tebus. Apa? Artiné? Apa? Baik saya tebak ke duri ngalih susu, Bang. Sing makékéh alih. Bakat kan kutang ya. Béh. Béh, kéto, Ci. Di bawah orang cang, béh, kéto, Ci. Nah, ni to. Nah, ni péné. Takon cang, Ci. Gaé apa jemak paling demen né? Suud magaé demen atié. Jawab to. Yén to orang cang lak atin cang. Udah, Ci, lak. Ba suud magaé demen. Ya, suud magaé ati demen. Belum otak, eh. Lak ati orang. Lak ati orang. Orang apa ya? Apa-apa lak ni? BAB. Hah? BAB. BAB itu apa? Nak maju. Benar, benar. Pas ada plus, enak rasanya. Jani nah hitungan né. Si nawang, ya. Jana Kerti nah. Jana Kerti? Ané madan Jana Kerti? Yaitu manusia yang unggul, bermartabat. Oh, ané tahan anu banting. Dan menyelesaikan masalah dengan dharma. Oh, yang ada contohnya kan? Contohnya sih itu. Yang di film itu, Superman gitu. Oh, mesti menyelesaikan masalah. Yang dikekawinkan Ida Sang Dasarata. Oh, ya dikekawin mula. Yang mula nginutin Sang Dasarata, pemimpin, manut gitu. Oh, nurutin pamargin Ida Sang Dasarata. Gunamanta Sang Dasarata. Oh, kaluihan Ida Sang Dasarata. Weruh sira ring weda. Ida uning ring sakancan ilmu pengetahuan. Bakti ring dewa. Oh, Ida tengsap bakti ring Ida Sesuunan Ida Sang Hyang Widi. Dharma lupeng pitra puja. Ring para leluhur Ida tetep bakti. Masita sireng swagotra kabeh. Oh, ring para semeton gotran Ida, Ida tresna sing taén mabaos ané kasar-kasar. Ni patut contoh, yang di anu itu. Ané madan Jana Kerti itu yang alih anu dikekawin kita itu. Oh, ya, nana putra suputra sadu gunawan gitu. Putra suputra ni. Ni madan Dana Kerti. Hah? Cang banget. Catatan ke cucu. Catatan apa? Catatan apa? Kak, né gending jep naka. Hah? Gending né cang bang. Catatan gending? Apa judul né? Angkihan ban nyilih. Nah, paraga betua-tua né angkihan ban nyilih. Bén mani, bén puan sing tawang kal bangkau. Oh, angkihan ban nyilih. Set musik. Idup matiné sing dadi daging. Aget jani nu nyidang angké-angké. Angkéané ban nyilih, mani puan pasti matagih, makejang pasti mulih. Sing itung lacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Ngalih bagia apa sedih, ngaé beneh apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luih. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, sebengné sing dadi toléh. Da pragat makalengan, mara hidupé kuangan, hidupé perjuangan. Merdeka! Tangkiangé ban nyilih, jalan malaksana luih, satondéné matagih, apang rahayu kapanggih, mani puas. Mati tusing mapekelembugan. Mati siapa? Inget cang, Bapak. Umur cang 77. Béh, yén maluan cang mati, Pak. Engkén? Runguang, runguang yén pura. Panak, panak, jangan runguang, kéngkén. Itu. Benci ngrunguang cara panaknya. Eh, terlambat sing orén cang. Adi. Sing inget ci, ci gas gelem 3 bulan makisid sebaliana. Waduh, nyén ngrunguang kurenan cina, cang ngrunguang. Nén, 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 nén malu, nén malu. Dugana cang gelem, yang ci cang sid balian. Hah? Kurenan cang jumah. Ya sing bani pulas alih celuluk ke koné. Beli apa, beli apa? Mai jangkut cang ketua aja. Hah? Cak bani ke ya gelem ya lantas. Kurenan cang itu. Ah. Beli apel, beli apel jangkut cang. Nyak ci. Nyak. Bapak itu. Begitu. Kelemah cang sing pulas. Kelemah nang. Dah ya ngejer ya. Ngejer. Ah, gisi cang ya, cang pesu ngejer panas ya. Pesu panas ya. Ah, ngeluah ya. Hah? Meluah. Ya, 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 muntah, nyak ya pulas cang. Nah. Ah, masih mati sing mabekel empuk. Ci demen ngurus kurenan timpal. Karman ci pang tawang ci. Yé. Oh, cang olah sadi ci pedih. Yén ba manu, karma luwih, luwih né tepuk. Men ba karma jelék, jelék né tepuk. Kurenan ja duga mencing ngempuan. Bin bedan di swargana. Takon ké cang. Kén sang jogor manik, Pal, kuda ci ba nampadang nak lo. Wénten dasa. Baba ci pongpong dasa. Yo, yo, yo. Wow! Pedih basang cang. Ali ci pedih cang. Nyén sing pedih bas kurenan cang. Apa kurang perhatian cang? Hah? Cang kan kéngkén kedah tresnan cang manyama jak ci. Pikir nak to nak. Ulian tresna manyama, ba sing itu, Pal. Ini beraga dini, dadi parak kan sing itu. Mamarak kan di Ida Agung, di puri. Ida madué putra telu. Oh, sungkan sik. Ané paling duur sungkan. Né nomor dua. Nomor dua. Teruna, anu. Oh, sing ngelih rabi né. Pas memilih. Oh, né nomor telu. Oh, tu pemerabian. Oh, pemerabian. Oh, yang kini gitu. Ni bingung apa na? Nangkil yang kita sepat anu, Déwa Agung, tetiga dah satu. Oh, lagu ngiring atas Ida Déwa Agung Putra. Oh, jalan dadah. Nah, nah, nangkil, nangkil. Mai. Oh. Aci maluan nyanan gen bah pangalus cang isi. Agam, ci iwak patuk kera, bos. Kawan puriné. Bal. Ayuning swarga duwé maser dening Widya Purati saya. Durus, durus medal Ratu Dwagung. Niki titiang sampun sayaga. Sudah makulan angawé sukertaning jagat. Waduh. Pamedal Palungguh Cokor Déwa. Wibawan Palungguh Cokor Déwa nganggo bangkisan. Kalintang gargita manah titiang polih pedek tangkil ring ajeng. Napi menawi wénten tel wecana pacang katiba ring sikian titiang durusang Ratu Dwagung. Suksma gelah. Apel, kita mesti moyong. Kadi rasa uling gelah nu alit, cai ngemban gelah kadi bijani. Né ngawetuang lian kayun gelah. Kéwala kéné, Pal. Yuk. Apel nawang, moyong masih suba nawang. Yén gelah masemeton ngajak telu, Ida I Beli né madeg nata, sungkan-sungkan. Nggih. Adin gelah, I Wiradarma, kénkén kada jeg sing ada ya. Ah, puniki anu. Rakan Palungguh Cokor Déwa sungkan sampun marabian. Oh. Arin Palungguh Cokor Déwa sampun marabian. Kal Palungguh Cokor Déwa punapi? Ah, yén gelah dulinan kanggoang. Angki ané banile. Idep sini. Bendan lakar kataki. Ya, bénjang dados kénten ten uning ada. Ten Palungguh Cokor Déwa madué rabi, ten pedalem bagus. Yan tiang kuda kadén ngelah. Biar tiang bocok. Oh, Palungguh Cokor Déwa pasti ni sing nyang, ento sing nyang. Sing julian kéto. Memilih, memilih, bro. Mula kondén ada pasuécan Widi, kondén ada pejatuh karman gelah, yo. Oh, jodoh. Oh. Nggih, lha kéto kéné sana. Nggih. Mapan ada pawilangan mabuah. Pang sida ja gelah ka puri, tangkil kapining Ida Kalingsir. Ini adin gelah malu Wiradarma, oh, tangkilan, mah. Adin Palungguh Cokor Déwa. Ah. Inggih, bagian tiga lurus. Ya, lurus, lurus. Ya. Nah, itu. Yo. Ya. Malunan adin gelahé. Lén, lén, yén nak ba marabi sunah arané. Plus ada suatu zat yang tampil. Tang, tang. Halo, hati-hati. Rabin Palungguh Cokor Déwa, nika wénten tukang serep. Nyén. Nika Piapel. Kurang dia terus serep. Tuh, atur si Mas. Li. Loh, kemudian. Paling tiang mailah ngalih beli. Eh? Eh? Jeg sakit dini jak parekan. Nah, biasanya beli kadang muangsit ya tiang. Nih. Oh, uyut, dang, uyut saling, di bajingah aja dua. Dang saling rela niki. Puniki, indik nah, icén resep rekan Cokor Déwa. Resep apa nih? Pangénggang ngalih rabi. Nggih, mangkin. Undang pikayun ratuné punapi niki mangkin, menawi becik atur titiang ngiring. Mapan ada syarat pamekasipun gelah. Mapan dina jani lakar ada paruman di puri. Oh, inggih. Yén buat isin parumné gelah sing mawa. Nah, kéto né beli. Sangkan tiang nadaksara. Nedunin beli mriki ritatkala beli malila cita. Untengné kadi sapunika. Duaning kedeh kayun ibu. Mangda tiang sareng beli tangkil ring ajeng duaning wénten paruman agung. Duaning kekeneh ban beli, yén mungguing daging pawilangané, yén apa kadén, yén kéto kéné san, Bal. Inggih. Yo, terus. Kita masih adi. Nggih. Hak puri. Ya kéto tangkil. Ada. Nggih. Jalan-jalan anu dadak. Nah, jalan. Paman Werdi. Boka raos gelahé kapining paman. Pang sida ja paman ngaturin putran-putran gelah tangkil dini di ajeng gelah. Dumudiang disubané tlektekang gelah sing ada putran gelah tangkil nak kéngkén, paman. Dwagung Biang. Yén indik wecanan Palungguh Cokor Déwa rahinané dibi ring titiang. Rahina dibi sampun titiang matur ring Ida Hyang. Suba, Paman? Inggih, sampun. Yén kéto, yén kéto, mayang tiang malu. Wah, niki napi rauh to? Iya, to. Mai, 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 mai. Sajan, anak truna-truna mula kekéto, Paman. Napi ya? Ada jag cara lengis, belet tangkil kapining ibuné. Duh aja, San. Waduh, cening bagus, mai mai ibu. Ampura kasép titiang Ibu, Paman. Inggih, inggih, inggih. Mamitang lugra matur sisip titiang Ibu. Paman, yén buka kéné téh, alih kadi rasa sepeté sing maan kéto. Yadian cara janiné nak nu masih dukita di sajeroning kayun, Ibu. Napi mawinan asapunika, Ibu? Yén sing jangkep putran gelah tangkil sih sing luung. Nang penakin malu di gedongan ni cening bagus. Wiradanta. Paman. Ibu, bahaya, titiang pacang manakin. Oh. Nah, penakin malu, penakin. Harusnya jebos ya. Alon-alon lu, ah. Nah, terus kan. Nang udiang itu mainan laku. Ya, ampura. Tadi kita nyidang tiang. Ya, tiang negak bangun, tiang kan negak. Roda sampun rusak. Nah, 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 mun melang-melang negak naké. Kal negak apa kal majujuk né? Tawang ya tiang majujuk kan, punapi ya. Nah, nah, kalugra, kalugra, Paman. Aduh, cening. Suka. Pedalem. Ané pedalem dah lagi. Apa? Rabin. Wéh, apa kaitungan? Karena Ida anak sungkan ya tuh. Ada né sepetang. Ya. Ada né lakar sepetang, Paman. Tan ya. Niki pedalem dia. Wéh, suud muntung. Pamekas Paman Werda. Kéto masih putran ibu maka tetelu. Suba jangkep dini di ajeng ibu. Nah, ada mula rakat baosang ibu. Unteng baos ibu né jani sing ja deleng. Indik napi punika, Ibu? Yén ibu ngelah putra tetelu buka Idéwa, lanang-lanang. Sia bulan ibu ngadot anggan Idéwané. Yéning kapitresnan ibu kapining Idéwa, sing ada mabinayan. Batan mai, batan kemu sing ada buka kétoné. Kéwala di pelangané jani nyén Paman, inargamayang gelah buka matindakan. Likat cokor gelah lakar majalan. Engsek di sajeroning kayun gelah, Paman. Sané makawinan. Jejeh saja kayun gelah, riwekasan. Gelah maraga lingsir. Kasengguh kapining putran-putran gelah sing wicaksana widagda gelah, to mula gelah sing ngulati, Paman. Apan ada baos Ida Anaké Lingsir pinaka bisama né tunas gelah. Rabin gelah, ajin Idéwané né dugasé. Inggih. Sapunapi? Apan yantos lakar ngisiang gumi Mertabuanané dini né pamekas Paman. Tuah i cening Bagus Wiradwi. Putran gelah kaping pertama. Inggih. Sakéwala Paman sing suba nawang. Né jani buka kéné, Idéwa. Matur Idéwa kapining ibu. Kénkén maka sujatiné daging kayun Idéwané, sobiahang kapining semeton adin-adin Idéwané. Pang sida nawang, kénkén sujatiné né, sing kéto cening Mantu. Inggih Ratu Ibu Agung. Yukti madaging sakadi sapunapi runtuh pawacanan ibu. Inggih pamekas Ratu Beli Agung. Ritepengan makadi mangkin, titiang pinaka rabin beli. Duaning wénten runtuh baos ibun beliné kadi sapunika. Sané mangkin durusang beli matur ring ajeng Ida Anaké Lingsir. Ring ajeng semeton beliné makakalih, sapunika naler pangabih duéné. Sapunapi unteng kayun beliné Beli Agung. Kéwanten élingang pisan. Anggan beliné sungkan makadi mangkin beli. Titiang sapunapi ja. Sadia satinut titiang ring daging kayun beliné. Titiang satia ring anggan beliné Beli Agung. Atur Idéwa. Durusang mabaos beli. Wiakti pisan beli. Alon-alon beli. Mangda Ida Anaké Lingsir pawikan. Ibu. Mangda pangabih duéné taler uning durusang beli. Ampura bahap. Yukti kadi baos ibu. Sapatutnyané titiang nglinggihin singasana ngentos linggih Ida Aji. Tuah betahné. Kémaon ibu, sira tan uning. Sungkan tiang kadi puniki. Rasa-rasa mata padéwékan titiang tan mrasidayang. Beli, alon-alon, Beli. Mangkin sapuniki antuk. Mangda keni sampun yén sué singasanané tan wénten linggihé. Manah tiang raris. Kénkén, kénkén. Sapunapi kayun beli? I Wadi Adi Wiradarma. Mangda malinggih ring singasana ngentos. Adin Idéwané Wiradarma. Inggih. Suba sumekan di sajeroning kayun Idéwané né. Napi awinan sapunika, Bu? Duaning I Adi sampun taler madué pendamping maka prameswari sampun. Paman Agung, sapunapi beli puniki, Ibu? Alon-alon, Beli. Cening Bagus. Inggih titiang, Ibu. Apan buka kéto runtuh, baos belin Idéwané, né jani kénkén. Pang sing ibu pelih dadi nak lingsir, matur Idéwané. Nawegang matur sisip titiang, Ibu. Beli, sapunapi, Beli, Ibu. Sapunapi, Beli. Iring kedong, Beli. Iring, Beli. Sarengin, Beli. dina kéné setengah-setengah kéné. Sing misi bensin. Nawegang Ibu Agung. Risampun titiang miragiang sakadi baos Ida Beli. Dadi sukses kal kaya tiang. Napi kémaonan? Ampurayang sikian titiang. Ring tepengan mangkin titiang nénten purun ring anggan Ibu. Kémaon kadi raos Ida Beli dadi mentus sekayun titiang Ibu. Napi sané mangawénan? Titiang sampun marasa ring padéwékan Ibu. Titiang arina madéwék cerikan tiang. Minab ten antes. Diastu titiang sampun jangkep alagi rabi. Kémaon temengan mangkin ampurayang titiang. Ida Déwa sing ngiringang. Titiang nénten prasida ngiringang kayun Ibu. Cening Bagus. Titiang. Nang da ngejoh-ngejoh mai pakin Ibu. Di pelangané jani sing bisa sing Ibu lakar ngraos apa buin. Kénkén I Déwa, pang sing makelo kéné. Suung sing ada kadi rasa ngitung gumi di dini Amerta Buana né. Lengguh, rewat kan kayun. Sami tan kayun niki. Niki tan kayun. Nah. Gusti. Tiang ari di raja né. Ada di raja. Sia di raja. Mamitang lugra, matur sisip titiang Ibu. Boya sangkaning tuna pangabakti titiang ngiringang Ibu. Kéwanten indayang pikayunin dumun Ibu. Titiang durung maderbe rabi. Yén rereh patut, sané sampun maderbe kadi puniki adi tiang Ibu. Ampura. Nah, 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 kéné sen beneh. Né jani ada pangabih Ibu. Satmakaning kiwa kelawan tengen Ibu pelangané jani. Uling tunian sing ada matur kapining gelah nang tegarang Paman Werda nepasin kénkén maka sujatiné Paman. Dwagung Biang. Atur anak-anak Palungguh Cokor Déwa makakalih magenah ring patut Ida. Bos Ida i anak sané pinih duur, sané sungkan mangkin naler patut, patuté ring ragan Ida. Sakéwanten indayang mangkin Palungguh Cokor Déwa mikayunin Dwagung Putra makakalih. Ida i Raka majanten sampun sungkan. Yén Palungguh Cokor Déwa raris nglebang naler jagaté riki, percuma, pocol, panjak duéné janané riki ring Merta Buana, ngagungang puri Merta Buana. Nika pikayuné. Makakalih. Titiang sané ngiring kari Ida Raja Déwata, rabin biang Palungguh Cokor Déwa. Tuah beneh Paman, pang kénkén. Mangkin sampunang Palungguh Cokor Déwa madeg agung malinggih ring singasana kaprabon. Ida Pamané kénkén. Manah titiang? Palungguh Cokor Déwa rumasa ngamargiang napi sané sampun marganina antuk ajin Palungguh Cokor Déwa. Rauhin prapatih-prapatih iriki ring jagat Merta Buana, panjaké tedunin mrika ka désa-désa, rika mabebaosan. Santukan napi mawinan titiang matur ring prapatih-prapatih patut tedunin Palungguh Cokor Déwa. Keni nyén antuk wénten salah sinunggal prapatih adi-adian prakanggén Palungguh Cokor Déwa kari né bolong. Kari ngitungang raga, kari ngitungang ruang. Nika tedunin. Icén wacana. Ring panjaké, ring dusun-dusun, ring désa pakraman, nika tedunin. Napi malih prasida Palungguh Cokor Déwa mapica samatra ritatkala wénten karya, wénten napi mecikang pura asapunika. Manunggal dadosné Prabu kalawan panjak. Yadiastun sing ada né madangata. Yadian durung wénten nah. Ya, yén kéto suksma gelah Paman. Pamakasipu, titiang kadi punika atur pakéling pangabih duéné Ibu ampurayang. Menawi sampun kapikayun antuk Ibu, durusang Ibu. Paman, titiang. Disubané kayun-kayunan gelah, misi pesan atur pamané pelengané jani. Nika sampun Déwagung tiang. Mula antes, putran gelah sakoné nadag nata dini di Puri Mertabuana. Nyelehin para panjak jang makejang di jaba puri, buin besikné gelah ngidih. Ibu ngidih kapining cening. Disubané cening ada ditu di jaba puri, nyén nawang suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida I Déwa miragi dija ja maan saget tamba belin I Déwané. Amilang I Déwa ngruruh né madan tamba. Ampura Ibu, titiang purun nyelag atur amatra. Puniki sampun sané banget manahin titiang. Anggén napi titiang madeg nata? Paling titiangé sungkan, rasa tan paguna, rasa nénten ja méweh Ratu Déwagung. Kénkén, Paman? Napi sané kamargiang antuk Ida Raja Déwata riin? Catur pariksa punika kamargiang. Sama, béda, dana, dana, danda. Danda. Dua beneh, Paman. Kamargiang manut ring pamargin Ida Sang Hyang Surya, nyinarin jagat, nénten mabina-binaan. Ageng alit kon becik makasami keni. Iya, dados kasinarin. Wénten, Gusti. Apa? Oh, daya dados kadi mangkin para manggala jagat. Pang iling ragané nyinar, niki patut sinar, pang rata antuk nyinar. Sing nak mula to. Ratané, oh, ring para seniman, ané muda pang polih sinar, ané tua-tua pang polih masih sinar, pang nyak tiang nyegar ben gedé. Pamekas ring anggan Ida murdaning jagat Bali, Pak Pejabat Gubernur, Pak Kadis, suksma rauh, dumadak dumadik tumus suéca, nyuécin mangda lanjut niki seniman tua niki pinaka dasar. Yo. Mangda mrasidang satu ngelestariang, oh, mengembangkan, ané paling penting mengamankan nika sané tunas titiang. Nah, kénten Paman, Paman Werda, kita masih putran-putran ibu, maka dua. Ampura, ampura. Né jani suba dadiné nemu gelang baosé. Nggih. Cening, kema lunga ka jaba. Nyelehin panjak, dumadak-dumadik sida sekat pangaptin ibu, ibu lakar ngrastitiang dini di purian, mangda sida labda karya pamargin I Déwané. Pastika, titiang pacang nagingin kadi pikasan ibu. Paman. Palungguh Cokor Déwa kayuné ten ngereh tamba. Sajaba gelah nyelehin I Petakiana makejang. Sambilang masih matakon-takon, yén saget ada né madué, né maderbé, tamba né mautama, mawastu sida nyén kénak Ida Raka. Sakémaon Ratu Déwagung. Man? Titiang purun matur. Unduk. Ngaturin Palungguh Cokor Déwa sakadi sengker. Sampunang lintangang ring asasih. Mangda Palungguh Cokor Déwa sampun wénten iriki ring puri. Ida pamané mapikolih tan mapikolih tamba. Inggih. Pang sida gelah mawali ben. Malipetan mai tangkil ka purian. Nah, nah, nah. Suksma, Paman, suksma. Mai, Paman. Nggih, nggih, nggih. Silakan ka purian ngrastitiang. Ibu tiang pamit. Paman. Paman. Iringan adalah lingsir. Aduh. Berasang Ida Bayu engkén yang ngunap. Oh, Palungguh Cokor Déwa diuji, pang dados Yana Kertih. Oh, bagi orang yang siap memimpin dan dipimpin. Ibu Santi itu. Di bané ada atur paman itu. Pastika ban gelah mireng atur paman itu. Nggih. Nah, sejatiné pangaptin gelah sing mula kéto. Nggih, nggih, nggih. Wala di taman jani gelah ngidih waneng. Nah, maladang gelah pangiblis waras kadi jati. Nggih. Oh, mangda polih Palungguh Cokor Déwa mabaosan sareng Ida Yari duaning jagi rereh tamba to sapunika. Mapan gelah merabian, dija-dija gelah patut gelah maorahang ajaran. Ngiring, ngiring, ngiring. Nggih, jani paman nyilakan ke taman malu nah. Nggih, nggih, nggih. Turun. Sana, sana. Udah, udah. Pamitang lugra titiang Ratu Dwagung Istri. Yén tan iwang antuk titiang narka, kadi mangkin don titiang gardita pisan Palungguh Cokor I Déwa ring sajeroning pikayun. Yén wantah dados antuk titiang. Durus nika yang napi sané makawinan, Ratu? Saja pesan to, Bibi. Rasa ayu bagia saja kayun gelah ditemengan buka jani. Apa buin Bibi setata subakti ngiringang ukudan gelah. Serahina dini di puri selin saja. Nyén buin né gumanti bakal ajak gelah matimbang wirasa. Tuah ukudan Bibine dini di puri, Bibi. Ratu Dwagung Istri, yén indik pangubaktin titiang ring Palungguh Cokor I Déwa ten sandang punika banget pausan. Napi malih raris Cokor I Déwa ledang ring titiang, yén dados antuk titiang, mangda kantos kapadem titiang, mangda polih ja titiang aturang ayah ring Palungguh Cokor I Déwa. Mai ja malu, Bibi. Iring-iring durusang. Bibi Sableng. Ayo, titiang. Ulian tuyuh Bibine serahina ngaturang ayah dini di puri. Rasa kéweh gelah ngalih selah Bibine. Pang ada ajak gelah mararaosan. Mara jani dadi ya gelah maan ngalih selah galah Bibine. Pamekasne, Bibi. Inggih, sapunapi? Adané Ida Anaké Lingsir. Inggih. Dini di Puri Mertabuana. Ida ibu matuan gelah. Inggih, sapunapi, Ratu Dwagung Istri? Kéto masih rabin gelah. Inggih. Ipen-ipen gelah makejang sayang tekén ukudan gelah, Bibi. Kéwala, Bibi. Ada masih ané sebetin gelah. Ratu Dwagung Istri, dados pramangkin masiosan ton titiang Cokor I Déwa mawetu sungsut kadi mangkin. Napi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa sungsut, Ratu Dwagung Istri? Kadén Bibi masih suba nawang. Adané dini di Puri Mertabuana. Ida I Beli Agung, ipen gelahné paling duur. Kadén uli makelo Ida sungkan. Inggih, sayuwakti, sayuwakti, Ratu Dwagung Istri. Mawastu kayang jani kondén prasida Ida kénak, Bibi. Rasa melet kayun gelah. Dot gelah mapitulung. Pang prasida ja Ida digelis kénak. Yén diamunéné makejang dini di puri, rasa sayang tekén ukudan gelah. Inggih patut. Kéwala, gelah sing bisa malaksana apa. Kénkén baan gelah jani madaya, nang tegaran bibi matur, Bibi. Mamitang lugra titiang Ratu Agung Istri. Sané sungsutang Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin boya wénten. Yén jo aba ogoh-ogoh main. Ratu. Beli moyang. Ya Ratu. Jadi aja kita majalan benah, majalan kayak gini. Oh, begitu nak baru bagus. Ajungnya para nepukin apa jang prajani jalan enak gini tuh. Engkén, Li, engkén, Li, Beli rindu aja, Cang. Rindu. Men engkén. Engkén, sudah, sudah. Paman Moyo. Ya. Tong udah dadi paman néwék teka tangkil mai. Men mesti pamané rabin gelah dija, Paman? Dwagung Putra, tan wénten niki. Uli tuni gelah kairingan ban panyeroané, ada sing Beli Agung gelah teka mai, men dija belin gelah, Paman? Nah, dija kéné iring Beli? Nah, kéné nak iring busan. Pertama ci yo, nggih. Hah? Begénten ada nak niki wau di jaba. Beli Moyo, Beli Moyo. Atur ja panganggén Ida Dwagung Putra, kéto aja. Nak istri nika jegég beda. Nak istri? Oh. Orang nak ngaturang Dwagung Putra. Anu pesanan Dwagung Putra. Niki nak istri kénten. Sira cuma duwé niki. Ratu. Bibi. Titiang, titiang. Dadi sing kekenah baan gelah. Dadi ada anak luh. Nggih. Ning ngaba sampun nénénan. Nah, malongre lah nika ten tawang ya. Dan anu, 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 dan anu, dan ampura. Nang tiang beli cucu lain. Ampura, ampura. Yang sing Dwagung Istri, Dwagung Istri. Lan kénten yén lanang-lanang. Bibi. Nang Ratu nak istri mangkin ngaturang. Niki panganggé ring Ida Dwagung Putra. Sing madaya saja gelah. Ada anak luh. Ngaba sampun nénénan mai ka puri, Bibi? Sampun napi kekayun Ida niki? Niki sampun napi bilang Cokor I Déwa? Napi tan aturan Cokor I Déwa? Déwa Ratu. Paman apa? Mai ja malu, Paman. Nggih, punapi wénten wacana niki? Apa alih Paman mulih? Engkén? Met lanang suba Paman ngajak anak luh. Mara Paman nawang mulih. Nggih. Terus kan kemana untuk titiang niki, punapi niki? Wéh. Dok, malah. Tua dengan kenahang. Malah ngimbal jenengan, selip jenengan. Dong beli, beli. Dong, sak ini bos suba tua, mara pesu ingat kini bos truna. Dong Déwa Ratu. Eh, jeg persis beli, jeg persis beli, beli salah di galangé, taring kelabang masibak-sibak. Apa tuh? Salah di jalané, tegarin bang kijap-kijap. Apa sing tegang beli? Nu kén beli pesu, nu kén beli pesu. Napi niki, Beli? Niki samput, Adi. Samput? Inggih. Sira sané madué, Beli? Yén buat saputéné beli nang lahang. Dados Déwa Mata. Niki samput. Beli sané madué. Nggih. Ambil, Beli. Mas Jati. Mas Jati. Mas Jati. Mas Jati. Dija kirang Ida Yari. Jegég sampun, wikan sampun, bakti sampun. Ida Yari tan kangé, pangerané siosan, titiang ambil. Eh, jang awaké nyia. Beli urang-urang. Awang ngunuk deh, jang. Caprek bingung cek kéné. Cang bingung. Uning beli niki. Ring sikian titiang puniki. Ningalin rerama, ngutang sanggah titiang mriki ngiringang beli marabian. Dong kadi puniki beli makta parilaksana. Badingah, raos sebagai istri, utang rerama, utang sanggah cang patuh. Napi malih sané gumanti tresnan titiang. Padang kén titiang ngiringang beli riki. Pamian titiang pamit saking puri Beli Agung. Gede. Jangan di sini mati. Ketahuan beli cang budi. Sombong aku dia. Cintaku melekat pada dirimu. Iya. Munyi kan. Né nak anu nak, kéné nak. Punapi Cokor Déwa? Dikang ring jari. Ini kéné kéné dia aja bingung dan ngerti tiang niki. Sumernya dija niki, sumernya niki. Adi. Nang magalang-galangan di wong raos. Sampunang daging makulit, kéweh ban beli melut. Malarapan ban ada saput beli. I Déwa né makta. Beli dot nawang. Sangkan Déwa makta saput itu. Mawastu Déwa mramantia marep tekén beli. Dija panggihin saput punika? Sira nguéhin? Matur, matur, bagus. Ten marasa beli, kén negakin gedebong jete belus. Anggéna nyaruang. Prajani mapi-mapi ten nawang unduk. Duh, mapi ten éling. Yéning yukti beli tan wénten malaksana kadi punika. Tuh kapan parekan beliné, I Paman Boyo, sané ngaturang titiang kocap wénten anak. Eh, yo, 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 yo. Eh, eh, yo. Yo, yo, yo. Nah, ternyata ci sumber bencanané. Ci biang kerok né. Ah. Ya. Asen, asen. Kéné, dayané usak-usak kéné, sepel ci benar apa ci gelem kan? Ada apa nih? Apa? Ada apa nih? Bungut ci ya. Bok sing cang ngono. Boren aja. Yo, yang. Yén bener sing nyidang majalan, pepetik ngem. Wicara di bumi nah. Sira tan nyidang majalan, kan kuat tiang dini. Majalan. Sekala pejalan Cina cara kirik bengkiwur. Yang penting kan nyidang tangkil malu. Eh. Ané sandang lambing, apa patutné di bumi? Come on. Oh, kancut. Oh, kena aja, Ban, Ji. Bisa. Meni lantas bungut sih mau pahit. Bungut api mau pahit. Bener. Macam-macam, kan. Macam-macam bungut ci usah né kuang plester bungut ci ya. Ih, bungut plester, adi bunyi. Eh, ya. Benehang belum, bener malaksana di bumi nah. Nggih. Makana beneh berarti. Kadén ada kecapen sastra maosang. Nggih. Tapi Wasista nimitanta matemu mitra. Oh, betul itu, salah. Wasita nimitanta matemu mitra. Wasita nimitanta. Nah, ulian beneh raos né beneh. Ngastuang ci liu ngolah timpal. Oh, pejan demen tekén cai. Ben besik, Wasista nimitanta pati kapangguh. Oh, yang bilang, mula dikata nah, asal berjalan. Yén pelih pan mamunyi, sing bungut sing mati. Sudah pelih mamunyi. Ngapi pelih titiang? Makin, makin. Padang, Bun, padang, padang. Ah, nah, nah, jangan dulu macam-macam. Prosedur dia pernah pergi. Oh, sing merasa. Merasa napi? Boleh tu. Ini apa ni? Cerik niki? Ya. Ija bakat. Nak luh, Man. Nak luh nyén. Cerik niki? Sing muno benci matiang lah. Cerik niki? Aduh. Ah, busana da dija beli man, nyén ngemang. Ya. Aduh. Yang nyemak. Nyemak. Oh. Dija jemade? Di Pakolem Agung Réwa. Aduh, Gusti. Niki duka Palungguh Cokor Déwa pada tiang matur kéné. Masempalan paman busan matur tekén gelah, ada anak luh né ngaba saput tetotonan, jeg nelik matan pamané suba mata gedé bé isi nelik. Yang beli. Dwagung teneng dumun. Palungguh Cokor Déwa ten wau marabian sareng kalih. Nah, sedang menikmati sesuatu. Cinta yang terdagingan cemburu tetap cek. Wau titiang matur, Ratu, Dwagung Istri. Oh, niki wénten busana, nak luh tiang emang, gitu. Aduh, kok Palungguh Cokor Déwa? Nyén nasib pedih, Paman. Oh, duka Palungguh Cokor Déwa kan cemburu. Cinta yang terdagingan cemburu tetap becik. Berarti cemburu. Duduk persoalannya kéngkén sebenarnya. Sing lah dayané gitu. Sang lah dayané, Pak Kinoma. Ajan berdua. Ingat masih kena salah. Hei! Siapa menang, Bang? Hei, jangan aja, kan? Waduh! Hei! Jangan aja, aja. Kangguang bejani. Saya jadi sombong-sombong, malah di Coba jadi goda kalian aja. Aduh, paham, Bli. Ya kating ngeling bu kéné. Dot san kenal lo. Dot. Dot. Nu nyidang. Dot. Hah? Yé, kal lali. Pamekasné Ratu Beli Agung. Ampurayang sikian titiang. Dong sampun, tan wénten bukti lan saksi sané nyinahang beli malaksana madua para, dong sampun titiang digelis bramantya ngiring anggan beliné. Ampurayang sikian titiang Beli Agung. Jak cara yé hangat. Beli sing disalah. Sira manten, yén sampun wénten nama sadu tan rahayu, pastika sampun ngabdi. Awinan beli ngidih marep kene déwa, alon-alon, tur maning saring-saringin. Sira uning. Ada sempal. Nak wénten nemtu iri ati, sangkan beli tepukna kéné kedék pakenyung, paras-paras sarpanaya, metu nak lén iri. Sadu saba ibu, ni aget imoyo. Yén kadi lén, kéngkén penadin. Inggih, Beli Agung. Wantah punika sané gumanti tunas titiang. Wénten titiang mangkin ngiringang beli, marabian riki ring Puri Mertabuana. Mangdané yukti beli tresna ring sikian titiang, mangdané nénten sakadi majalan di toyané. Ring dakiané titiang dandan beli, kémaon di dalemé titiang kutang beli. Asapunapi, sakadi beton di buluan, mangdané yukti masikian mabesikan kayun beliné ring sikian titiang. Pamekasané mangkin beli. Melet manah titiang, beli nyarengin paruman rika ring puri, sané mangkin beli wénten riki, beli jagi makijep Beli Agung. Né patut sakadi atur déwané. Awinan beli nadaksara, nedunin déwa di ring udiana. Mula gumanti sarat ané pacang raosang beli marep kene déwa. Inggih. Mapan ibusan beli ngamiletin paruman. Patut. Beli ngeniken ngentosin linggih beli. Pang nadeg data dini Mertabuana. Raris. Disubané kayun-kayunan beli, asané ten patut. Réhné cak pasakala sen beli nu maurip. Satmaka yén beli ngiringang, satmaka beli ngadakan beli pang néwata. Nah, pamekasné di taman jani déwa sampunang sumania. Tur maning salit arsa. Duaning sané mangkin beli tan urungan lakar ngalihin pupudané déwa. Lakar ngungsi wana. Inggih. Ngrerehang beli agung tama. Dumadak-madak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida pun beli ngaturang tama ka puri ati. Inggih, Beli Agung. Yéning asapunika unteng kayun beliné, jagi lunga mrika ngruruh tama. titiang. Sadéréngé beli mamargi, ngiring san dumun ka pamrajan, nunas icang rastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumadak sida labda karya pamargin beliné, prasida beli ngamolihang tamba, lamakané Ida I Beli Agung, digelis kenak sejati mula malih. Inggih, sayuwakti Ratu, riantukan sampun sayaga titiang, indik upakara Palungguh Cokor I Déwa pacang muspa ring pamrajan. Dah kuala kéné, nah. Inggih, titiang. Sawanengan gelah lakar nilar puri. Inggih. Nak sing kena ban bin pidan kadén gelah rauh. Da nyén tuna pariyatna pamekas ngembani adi. Dumadak-madak sangkaning pasuécan niskala pang slamet yadin gelah. Ratu Déwa Agung Putra sampunang sumenia ring pangbatin titiang. Duh kapan titiang tuna pacang ngiring Ida I Ari dumadak-dumadik mangda rahajeng pamargin Palungguh. Ya, gitu lah, ada apa? Jadi ngasapunika, ngiring madabdaban, bibi lah ngiring. Ngiring, ngiring dulu satu. Nyén sing suka, dong nyén sing liang. Yén muné buat kaluihan, gumi Waringin Sungsang. Kadi rasa ngredét, tan patandingang rasa dini di guminé. Kéweh kané madan ngalih saé. Yén mirip rah, Indraloka kadi rasa tedunang mai ka guminé. Kalah! Sing sida bakal ngalahang ané madan Waringin Sungsang. Cén ané mawinan sida melah Waringin Sungsangé buka jani. Pamekas Ida Anaké Agung. Ané paraganing pradnyan luih widagda wicaksana. Tan péndah kadi pamargan Ida Sang Prabu Rahwana. Ida Sang Dasamuka. Apa buin lantas I Agung ané ngabih linggih Ida Anaké Agung? Makejang sakananing para ratu ané ada dini sajebaking guminé. Ngandap kasor nemah di batis yén I Agung. Apa buin ané madan duratmaka, ané dot nyengkala ngusak-asik mai ka Waringin Sungsang. Kadi rasa donggi liwat, kadi rasa nyekcek wates Waringin Sungsangé pun dadi au. Apa mawinan I Panjak rasa sing bani tekén ya I Agung. Wiréh I Agung sing ada lén tukang cérét-cérét getih dini di Waringin Sungsang. Siap! Kan? Nyén to mirip pakrimik. Ngraosang I Agung uling duri ané tuara-tuara, ané boya-boya. Da nyén kanti makemelang, mara makeneh I Agung suba tanga. bakal tagih. Dot ngelah songcété mutah mising. Apa dot? Basangé masilur ban sambet. Ada. Ya, pokoknya kedidian mémér di Japapuri. Rékné ada utusan Ida Anaké Agung, pang sida tangkil semeng né jani. Kéweh kadi rasa. Yén amuné muat kaluih kang puri. Kadi rasa duang penalit. Sejelek. Sot, sot, tinera sira katon tuhunaning bumi Bédan. Pidaging nawegang titiang matur sisip ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Gumantiang titiang ngantenang kuat wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Ri sat-sat Ida Sang Hyang Kalantaka, ping kalih Ida Batara Indra kadi rasa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti ngetisin nyetipun I Panjak ritatkala kapetengan. Inggih titiang Ratu Agung. Rasa pesanget panakung ngajung menang. Adané melah gumin gelah dini di Waringin Sutra. Sangkan nyén. Sing mula tuah sangkan agung. Kita masih subakti ni Panjak makejang. Bagong. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa gumanti banget nyungnyungang kadi sikian titiang. Napi mawinan kadi asapunika? Swadarmaning titiang para patih gumanti ngapih Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang titah Ida Sang Madaratu. Gung, yén nguni ben belah, mirib ada kéngkén pakrimik Panjaké kapin puriné dini. Bagong. Lugra titiang matur ring ajeng. Yén mangkin yén titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa, nénten wénten purun I Panjak ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Ring pawayangan Palungguh Cokor I Déwa, ipun sampun nénten purun napi mawinan. Yén amunika ledang Palungguh Cokor I Déwa, ring ipun I Panjak kadi mangkin kadi. Tan bina kadi punika sengake, kadi méga mangudanaken kénten ledang Palungguh Cokor I Déwa. Awena wénten kabaos, asih punya kelawaning bakti. Ledang Palungguh Cokor I Déwa, sinah ipun I Panjak bakti ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Aduh. Sugra. Dados masiosang indik tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten sungsutan Palungguh Cokor I Déwa ring pikayun. Gung? Inggih. Inget Agung kéngkén raos gelah. Pang sida Agung nglebonin jagat Merta Buanané. Inggih. Mun kanti kayang jani sing pragat Agung. Kéngkén. Apa mirib cai kuangan? Mas! Carik mirib cai kuangan. Matur mena. Oh. Kadi baos Palungguh Cokor I Déwa, mangda titiang puniki nglebonin kawéntenan jagaté ring Amerta Buana. Benar. Sugra titiang. Duaning kawéntenan Merta Buana, mangda Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sios ring kawéntenan Ratna Dwipa sané nguni, Ratu Déwagung. Nikel kawéntenan ameng-ameng jagaté, nika mawinan rasa méweh. Kémaon, titiang sampun lumaksana, Ratu. Saking silih titiang raris mangkin lumaksana. Inggih. Inggih. Mirib sing sida pun Agung kal majalan. Wéh, Gung. Inggih. Yén kanti Agung sing nyidang majalan kemu, maragatang guminé tetenan, depang. Gelah sing kemu. Pang taén. Ratuné dini mesti. Sugra titiang matur ring ajeng kadi mangkin. Yén Palungguh Cokor Déwa kantos kalebonin jagaté ring Merta Buana, titiang rasa nénten madué genah pinaka pangabih, Ratu Agung. Tan bina pamargin Palungguh Cokor Déwa, risatsatipun singa, jagi nadakipun kambing tua. Kémaon kadi puniki, banggiang titiang pacang malaksana, Ratu Agung. Yén amunika kawéntenan Merta Buana, kémaon sampun wisia pulang titiang, Ratu Agung. Tan bina kadi Palungguh Cokor Déwa ngebahang taruhané ageng, méweh Palungguh Cokor Déwa jagi pacang ngebahang. Awinan punika saking bongkol, saking akah, mangda berek pelan-pelan punika. Wéh, yén kéto atur Agung. Bang lah Agung waneng jani pitung dina jani. Sing pragat mendong Agung gaén Agung né. Sinah. Gelah kemu ka Merta Buana, pang taén. Ratuné di Wringin Sungsang, nyegjeg guminé ditu. Lungsur titiang baos Palungguh Cokor Déwa. Sawaneng pitung rahina, yén nénten prasida antuk titiang mrasta, titiang nénten mawali malih puniki ring puri. Yén ten klés kiwa tengen titiangé. Jalan, Agung. Inggih. Yén sing praktek Agung né mati patutné. Lurus. Kadéna kal jebol AdCenter. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Bang sing orang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalih. Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yusa, sehat selalu. Matur suksma Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Budayaan, Kadis Perizinan, Niki kadén tawang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior titiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Didian-didian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling ija tekané dana pribadi Anak Agung Oko Aryana luar biasa. Jangan alih. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané bares kéweh alih. Jadi, makanya yén sing ada panglingsir, bendané ada pejabat, murdaning jagat, kasal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ada macam-macam yang panglingsir man mendoakan jag ngogum ini. Seken, makanya uling pidan bedak cara dajan umah daya ampura tiang curhat gedé, tiang lah pisaga dajan umah daya ngelah panak SMA. Pas uling jalanné tabrakan lung limané. Dia majalan masuk tabrakan lima kenawan bin lung. Lung gén terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, éngkén mantra nak lingsir. Sira mangkin sané budal kén wayan dia. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Lah misi pén. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kiiringin pada senior ini yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan, tepuk tangan mun niki. Nabuh dia. Semua ada tuh. Niki yang pun yang dumun kocap niki anak koné lekad. Pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun, niki mantan nika hidup modél. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut. Dija guminé né paling harmonis di Bangli kan. Jumah dah kan. Apa makada? Karena buduh dan seger adi besik. Kenyataan tuh. Makanya buat tiang orang yang asal pun tiang baik kedua luar biasa. Makanya paguyuban drama gong lawas iki kedua wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten segene wénten nang tari wali wénten. Kasal tiang nepukin ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mémén tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kadek bos sing bang tiang mai dem balik nyanan sing mantong segar ternyata seken. Mémén tiang ampura, mémén tiang umurnya 60 tahun. Mémén tiang. Gayanya selaé tiban. Latihan rejang renteng mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada karena besik kasal pun nak tua nak seribu ibu apalagi kasal man mapunuh sing seleg latihan. Besik nuturang pisaga, duur nuturang kebaya. Pasti itu. Mémén tiang apa contoh jumah apa ya? Biar tiang uling désa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi désa, gumi katrok. Tapi yang payas kalah. Mémén tiang serba mahal. Bayar Prancis 1,5. Kamandak 850. Sandal pupit 300 lain. Ke salon di Korblah. Meli canang 4-5 tali mahal. Panusa. Makanya dia nak lak yang kadang orang nak kenyataan. Memang dia nak nurutin zaman, baru dipuan hapusnya akun TikTok. Lak aduh. Tiang panaknya lak nulih. Asal mau payas man kumpul, wih. Ini tebel. Pupurnya tebel. Warnanya putih, bawangnya selem. Cerejoh, uli saté gelar sanga, Bu. Nak pang nurutin zaman kuni. Oh, serba ketat-ketat konyang. Kerimbang ngigel rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang tuut cara jani. Tepuk tiang bajang-bajang jumah tiang luung ngenail seksi. Lemu, mémén tiang limané tubug. Nailné bas lantang. Uling joh cara celuluk tepuk. Sakémaon ampura pisan niki dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemit titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé, tiang ten taén bani kena lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bidan ngidang ada art center né. Kan to. Kadi nak pidan-pidan orang, kadi rasa nyawané agon malas nak lingsir sing ngidang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, napi makada sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang kan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itu lakoné Pera. Ra. Né ada pragina paling. Aman gelem ngoyong jumah. Nonton liu. Wani sing nawang ngundang. Cang sing gelem. Men? Kebus dingin lah. Lah katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gung Haji Ariana nonton. Ya, Pak PJ. Oh. Kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Yén bo melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya né nuénang apa ketawa? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Wéh, oyok, wéh. Ente. Lu mesti ngelah sopan santun, genit tuh dini gas-gas. Ngawak. Bin mani bapak-bapak ané raos suksma niki. Begitu? Yén genit riki ampunang riki gagasa. Apa nih, Jo? Riki gagasa. Adi sulah-sulah ring cicak. Cang pragina tamplik sepur dén sing taén. Adi sing taén lebih sepur. Di Bali cara ada sepur. Ning aku ngaki. Duh, sila adi depan umum né konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyén orang konyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak ini ujang lah nyamuk ini foto. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda, Men? Masih bisa mencari karir. Bener? Yén Pera kan sing. Iya. Bo mebo tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Men dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, cang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Begitu? Kakin cang Kapolda. Mih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Men Pera alih polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Kan cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapun dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di Pera keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah singnya. Apa pelih cang adi aliang polisi? Taén cang malih, taén berbuat jelek di Pera di Bali. Adi misi sing lamarang dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Koping metemo kalingan jelema nyen. Dia ngawak ngomong jani masen anu kéto lah. Pesu bahasa Bali. Sing ngobin cang. Men hobine apa? Dadi pecalang. Metes cang dadi pecalang. Oh, yén pecalang masih metes. Metes di tokir-tokir itu cang gugur. Tokir panto. Oh, yén pecalang masih tes. Masih tes. Men kan dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés cangé maksud. Oh. Siap, gerak. Ija lakono. Ija lakono iki maksudnya. Siap. Berbaris siap, gitu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat. Sing, kondang. Aduh, pejalan gelem-gelem. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Limoné kéné, limoné ujang nasi ontal lah. Ah, ini pantas masih lulus ini. Coba dicokir sing. Nah, nah. Siap, gerak. Lencang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat di tempat. Gerak. Lanjut. Jalan. Ah. Ini lengan nih, ini ngelak-ngelakin ati, ban ini pantas musim mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenang nyén pelih. Aduh, kena. Gua nunggu cangkir di orang pecalang. Oh, nah, nah, nah. Suud bu baris baré, ada ini mulai dari pecalang. Dadi pecalang, ada senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata yang kan udah? Nih. Oh, lepri. Ya, lepri. Apa? Nih pring-pringan ada nih. Lepri, ada katrok, pring-pringan, kasar bener ada lepri. Ini lepri. Man? Sing, ini belum pring-pringan. Ada yang pring-pringan? Adi sing munyi lepri. Wah. Ewa aja pergi katos. Oh, yang tuh kan. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggo nih. Ya. Oh, modelnya kan. Tawang di pecalang, soro gratis. Gratis kan? Baju sing beli. Men? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Oh, adat. Tawang si adat. Agama, raga di Bali agamane lan melangin. Oh, adat. A, agama. D. Hah? D. D. Drestene jalanan. A. AWG melangin. T. Tincapang. Oh. Dawakene AWG pang sing, oh, gumi Bali ini. Wayah pecalang. Di mana? Iya kan? Stop, artinya boleh. Oh, ini kita stop. Oh. Yang tuh kan? Jalan, jalan. Oh. Yang tuh kan? Jalan pelan-pelan. Yang ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalangnya kan? Yang ada nak nyebrang. Kan nak nyebrang oleh kau. Terus, terus, terus. Yang ada nak nyebrang, yang ada nak bajang jegég dia senter ke nyebrang kayak kan caranya. Kudu nama rapine kayak. Oh, yang tuh nak bajang jegég. Ada senjani dadong-dadong kalau nyebrang kengken caranya nyebrang. Ngalih deh kengken. Dia punya itu. Di zaman rumus gitu. Cang lalu cang sing lulus. Bang, iya. Ini bu, tuh ada nih pecalang pilih kasih ada. Tuh yang pecalang, teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus berani, bani ngejanggai jumah, lan apa ane tua kang kenidané tuh malu jalan. Oh. Ane ajak makejang malu jalan. Oke, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sangkalo cang aing demen atine ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Ini sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas. Ane mebo tanah milu ngigel. Ini sangkanin nyen. Nyen makada? Nak Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajagang seni drama. Terus terang lah, tapi itu nih orang-orang. Nah. Tahun 2022 kan pokoknya holding aja Gung Aryana. Berpikir siang bercuriga. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik nih. Ada yang nakal nyaleg. Ah, sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, api dadi caleg ker sing rungu ke seniman. Sakal maju bumi Bali ini ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg nih kan ngajuang. Apa? Drama gong lawase pangigel tadi. Wih. No wae. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Otot kering nih, Bos. Nebusin awak lak. Yang lak. Ija-ija kal kedengang otot, awak berag. Tapi sing otot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Aduh, tulang. Eh, Pedro, Pedro kau. Oh, ya, ya. Ci dini malu. Awak manyama jak telu. Benar. Jani bebebas man uli di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang nyerah tuyun. Nah, nah. Merka, baru Pak PJ nonton merka. Bro. So diminum. Kayak bedik minum. Jangan liu. Awak umur benak leler bedikin minum. Lek adin. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, sekagong bangsat ibu, eh. Wah! Wah! Ampun. Aduh, apa kalau ngawak? Bas terlalu dah, Bang. Terlalu nyecang kok yang lah timpal lu ngawak. Ayo lah timpal, eh. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benah ban ngomongan. Apa kok gending amat lo? Pedro pesuang ibane. Benah dah. Eh, apa kok dengan pesuang ibane? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibane. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, do daya kemu lah, kalau yang muni. Dan matiang ibane keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Weh, Pedrok nu hidup. Dia lagi pejabat. Ampura dong. Kita ngalor ngidul, ampunang niki yéh yang ngono. Kita ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nak tua bener orang pesuang ibane melajah bener tuh. Punapi patut tindak. Dia nggak tenang jadi pesuang. Sing ada dukung. Jangan ini, jang, jang. Nih, nih, apa, apa, apa. Jani kini nih. Nah, konyang mula kangen apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kinandu titiang ngaturang pilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Woi! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang. Nggih, nang ngudiang to? Ngudiang. Nggih, dalem puri. Ngudiang. Ngaturang sembah. Udah kadene dampak negatif, ampura. Para-para ring penonton, para-para ini. Iya. Antusias. Jani cang alih kene dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget. penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi engkén, panggil. Maksudnya panggil? Ya, apa? Ngoyong, dia mau kena saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salah kan? Benar, benar, benar. Artinya manggil tuh engkén. Panggil, orang main. Oh. Dapat hadiah. Nyén ngemang hadiah, eh? Hah? Nyén ngemang. Nih. Dija maan hadiah? Hah? Dija maan? Tuh bos nih ketua, hah? Ketua paguyuban nih. Nyén? Gong Koreana. Aman sing ada tuh apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting saya kan normal ya. Mbak batis kan masalah. Sira kayun durus, niki serius, ayo. Boleh bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Ada. Wes, boleh siki, boleh siki. Sira kayun, Pak. Kuda. Oh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang, ya, cukup. Ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nggih, ngoyong. Ini jak baju kan tuli. Suksema, suksema. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Yang ya, tuli, semangat. Yang Ibu saking apa? Yang saking Klungkung. Klungkung. Wih, Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Saya di Pura Catur Lawara Tupas. Bel lantang pesan ada nih. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gua lawah di Pasek. Catur Lawa, oh, saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku uli, uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Tan matakon, maksudnya itu. Ampun, ampun, kan, ampun. Sareng iya. Oh, bapaknya langsung. Ngiring. Ngiring, Pak. Lu ngaji ngiring. Anu rame. Wis, hebat. Bisa, ya. Oke, kan. Tau? Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Nih paican saking Bapak, Bapak taler. Dening ngene ketua paguyuban, tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya beliau. Lakon. Mangkin wénten petaken. Siapa nama lengkapnya Kak Petruk? Ini uling Bangli, sing nawang lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Petruk? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap yang niru-niru aja. Nah, nih. Nénten aduh apa niki kita sampun habis dah. Hah? Saya niku kocap. Hah? Men? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Nah, mula seken kan kénten tuh namanya. Apa namanya dong? Mula seken ya. Ini ada nih. Nyoman Subrata. Kurang lengkap. Men? Ampun abi nu, kurang lengkap. Men lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf, hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Beng. Men lengkap nih nyén. Lengkap nih nyén. Nyoman Subrata SH MM M.Hum. Oh, berarti satu jurusan jak Gung Haji. Gung Haji. SH sarjana hukum. Ah, ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Bener? Tapi tiang, hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh, oh. Ada malu dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin mudarin jagat, yén ten wénten banyak, sapa sira kagamel. Oh, oh, Bang, bén kal masuk, bén kal masuk, bén kal masuk. Bén. Man? Icang malih lanjutang. Dan cukup SH MM M.Hum. Man? Icang adalah prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Hei, man? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki. Sampun, sampun. Nih, nih. Ah, nih. Buka, buka kantong. Buka, buka. Duh, terus agona, Pak, napa sing daki? Oh. Iya. Iya. Ini bensin. Ada, mémék kén Klungkung, melah anggon. Dong anggon wai pacang belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Ini. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, ci, pangenah ci ngemaang gratis, padahal gua ngaji arano meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, cang nyalanang. Berarti ijo nyetak, cang ngenah. Ada ngenah, cang. Ambulan, ambulan. Bener, aneh-aneh kadén sama profesor. Ampun, ampun, nih. Kita ampun niki wantah anggén gogonjakan. Yéning Iratu mudaning jagat profesor, yén titiang hanya silakan prof, provokatornya. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajangnya daerah Bali. Nice. Udah episode minum so, ba, oyongan ibu tuh mesti ginang-ginang nya pungkat minum ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada sih. Sudah dioren, kan maksudnya sudah dioren. Ngawak. Cek menyit, kan maksudnya bengkok. Ngawak, kan maksudnya boleh. Oyong, oyong. Oyong, bercak beli tuh. Ngelik, ngelik. Suwun minum, minum ngawak. Kita ngomong sama. Oh, siap, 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 siap. Woi. Tuh, males, woi. Ngoyong, memang hati nem ya. Ngoyong. Ngoyong. Tuh, tuh, minum, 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 minum. Weh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, barang-barang cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelah saya nawang. Ngajang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toya né munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Ngoyong ci mereka étang. Sing kéngkén. Ngancan-ngancan san ci ya. Ngancan-ngancan san ci ya. Hah? Ngancan-ngancan san. Wih. Né kéngkén lu miakang. Apa kabakarangan betul-betul? Mangit-mangit patuh. Né patuh. Sing iwah sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadén gelah. Nyén kekadén ci gelah. Jaiwa. Makejang gila mau jeg kangin kauh, sing ada tek-tek nang ukud. Rajané kangin kauh, parekané ngajanang lodah. Sama-sama lah. Sing san sing lekang iba nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék yéh ke otak aja tuh. Sing bisa pada ngamah, sing bisa. Betawang tuh kal ngranang, kal ngranang cai lengeh. Lagi ijang, ijang merasa ring déwék. Ampunang, toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah ijang sing bisa. Sing pada ijang anggon aturan, ingetang, Truk, penampilan pekaé panyak pit, satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, satu cangkir, begitu? Arak, udah, satu botol. Oh, nyak luung bayuné tuh. Tuh, satu-satu ada nih tuh. Jajang pesan dadi jelema. Sangkal pabedikin rasang ibaé, yén ba marasa inyang-inyang, rereneng to nak dencong. Inggih, inggih. Ampura titiang Dwagung. Duaning Cokor Déwa, titiang mau cek miagan sareng nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh cek benyah pan titiang ipun. Titiang sing peduli biar dawa. Né lawan kok nah. Yén benyah yén, Bin. Né benyah ci nyén. Kau nika nuwun. Awak-awak, awak manyama sing dadi bener nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah bener manyama mara kanggo. Oh. Kai dadi parekan lah. Pang sing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén to tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning dengan malaksana. Bener. Ampura titiang doang. Inggih. Yén dengan sapunika panikan Cokor Déwa gumanti titiang malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara kanggo gelah ngangon ci parekan. Mangkin-mangkin dumun. Medalé semeng kadi mangkin napi wénten ruda wacana nika dumun. Kéngkén, Dul. Wah, bongol rajuné né. Aduh, bongol kan melang né matur ulang-ulang. Medalé mangkin semeng katangkil antuk titiang napi wénten badu. Oh, mawinan gelah teka mai ka paseban, to né dot takonin ci kén bener kéto. Yogya. Kéné unduk tawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, yén orang panjak, yén orang kawibuhan, sing ada bén kenehang gelah bén. Madaging, madaging, madaging. Bemisi makejang to. Sayang Ida I Aji kén ukudan gelah. Mangkin sapunapi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala disuba keneh-kenehang gelah, cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, gladak gluduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kénkén lantas panadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madung gelah jani ngajak adin gelah. Ah, inggih, inggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah I Adi, sing taén tek tepuk gelah selawe. Mangkin sapunapi antuk titiang, titiang mendak napi sapunapi. Jani pendak ya I Adi. Inggih. Kéwala pangidih gelah kén ukudan cai. Inggih. Desen glegenang adin. Tan, udah titiang mau melegenang purun tan. Dia urusan titiang. Kéto apa? Nggih. Nggih, terus, terus. Di suba alus-alus nyak ya. Ajak tangkil ke kuda gelah. Inggih, inggih, inggih. Déwas gelahné desen glegenang adin kena. Oh, kena. Inggih, ayo, inggih. Gelah tangkil ke kuda. Terus, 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 Ratu. Main tangkil. Main, main. Ngiring, Mas. Ya. Nak kéngkén, tumbén panyeroané né cemat kecemet mara pesu. Eh, Méman. Eh, oh. Nah, nyén ajak Méman sing cocok, nah. Cemat kecemet. Wih, prajani, eh, Méman. Nah, nyén kaong. Dadong. Nah, Apa to kagriap-griapang? Apa kuangan, ah? Amonian gén terus hidup. Boya dadi panyeroan. Kuala gajih terus amonian. Né kén kal baang rerama, eh. Asana ongkos ojék gén kuang. Wih. Oh, maka masalah gajih. Man mémang dini kéngkén. Pules ba gratis, makan ba gratis. Gajih patut maan suba. Oh, maan. Man? Maan gajih. Bilang maan gajih, potong gajih. Man bilang minggu melahang piring dadua. Hah? Piring né belah to. Piring to kadén mémang cang maan ngidih. Gelah nak meli masih piring. Piring né pongék-pongék to lelima to masih anu. Man, cara jani apa kadén gratis? Boya kéto, to piring né sing kanggo-kanggo to. Aé ngabot né ngajiang. Man né? Eh, pokokné kéné nah. Titiang kema pamit uling dini. Ka kija? Ka ngalih pengalaman kerja. Adi ka ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor kasih. Ajung dan dija ka ngalih pengalaman kerja. Ba ngelah kemampuan nang biang betua ke kéné. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang ka ngalih gaé aluh, walau pang énggal maan pipis. Dija ada unduk nak ngalih gaé aluh pang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, tan ada kéto. Om ayan dadi pragina kéto. Apa katung? Hah? Kaditu. Ngigel. Terus baang pis. Kan maan pis prajani. Oh, pang maan prajani. Kosong cara dini, bulan. Berat to gajih. Kayang né. Man biasané sing langsung baang pis yén ngigel. Oh, yén ngigel to. Nah. Kéngkén. Ah, yén ngigel baang pis né, oh, koper-koper to. Wih, oh, koper maan pis. Jan. Maksudné? Koper-koper, anu, kirim mo. Koper-koper, né di umah cenik to, koper-koper kéto. Aduh, Betara. Borin, makada ngigel, terik bunguté malu. Apa terik? Pelilutan. Koper-koper. Tok. Baanga langsung ada koper kéto. Jan. Kéngkén. Borin, baanga pipis. Beketo jelepang kamu si umah cenik to. Koper-koper to. Transfer kéto, Nak. Oh, koper, umah cenik, ada nak WC. Kena ATM adané to. Kena gén intlek, lu sing neklek-neklek. Ngapa leklek, Mon? Aku kalau nolek kain belék, kéngkén man. Jani pang prajani maan pis kéto. Oh, man ngudiang, ngudiang. Artiné ngigel, ngigel. Oh, ngigel, ngigel apa, Dék, no? Anu apa? Arjo, ngigel, arjo. Ngigel arjo. Apa biasa? Biasa. Beliau masih generasi ya. Ngigel topéng biasa. Bisa ngigel topéng? Wah, cek inan tiang. Inan apa? Inan pulas, eh? Anu, nggak topéng muani ada. Muani ada. Rangda muani ada. Ada. Celuluk ada. Celuluk, celuluk. Barong, barong, barong. Nah, barong né. Barong apa? Sing ada barong luh, nén. Oh, jani pang ada barong luh. Papang barong muani. Jani papang barong luh, jani. Barong luh. Oh, men jak dua dadi apa né? Ah, nah, tiang, Kordewa dadi nas né. Man? Apa adané to nas barong to? Pungal né. Pungal né. Tiang dadi ikut né. Oh, gitu. Kan cenik kan nak long ya tadi. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah tukang bapang luh. Soalnya bungut barong luh misalnya. Atau apa bungut barong? Topok. Moto. Sing topok adané. Apa adan to? Tebal. Sama. Nah, kal barong, kal barong. Memang kalau diikut. Nanti ikut. Dori dong mesti nah. Dori ya? Ah, nah. Mana? Kal barong ya, kal barong. Ada panas basang kan. Adi, adi, sedeng bungut barong. Dong, jetné prut, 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 prut. Ngono, engkén. Kénkén ijong mémané. Anu, boya dadi. Pada diikut si Dori, oyo, ibon aé. Udah ke muka. Oh, angkal ikutnya ke muka. Hah? Barong kan, barong wani harus ikutnya di muka. Oh, yén barong wani, man, raga kan nak barong luh né. Yén barong luh, pungalané betén. Aku dah barong luh misi pungalan. Barong luh, eh? Hah? Nah, dua no. Oh, ya. Nese. Hah? Ada bense. Dija to? Ada aja. Gunane pada lén. Oh, yén pungalané idur, anggon ngamik. Pungalané betén, anggon ngamuk. Apa amuk, ah? Bisa Satpol PP amuk, ah. Adi ngamuk Satpol PP. Soalnya Satpol PP ngejuk-ngejuk nak amuk tuh. Aja ngawang-ngawang. Én pada diikut Dori nak ngoyong naé. Wah, ya dadi mesti makisih diikut, tapi koordinasi nak antara penari di muka jadi belakang tuh penting. Betawang ikut malu, nasa sing ke muka lakuang. Oh, jadi nasa perintah memang orang makisih dah. Dadi nas barong sing bisa. Iya, iya, boleh ben ngelawan. Dua kong ikut deh, dadene ikut deh, kisih dengan ibane ke muka, baronge, nasne, muka nah aku nah. Oh, gitu. Oh. Nah, bekawan aja gitu, mana ingsak kan nasi ikutnya nasi. Aja yang legai saja. Lauk, lauk. Oh, ajak ke mabalik barong. Oh, berarti laes barong. Barong ada kan, ada kan lagi mau balik barong. Ada kan di barong lo. Ih. Baik. Ah. Ada bangké maong deh kau. Babar bangké nasi kan. Eh, satu, Batara. Nu masih. Dingeh orta. Anapi? Nak orang apa meringkas? Adi ben idup. Tuh masih ngerti. Aneh tapi nyata. Oh, gitu. Iya. Baik. Ra. Iya. Ngoyong, Yang. Bayarnya tuh. Niki mara nepukin deh, ikut barongnya kenyil. Mara kan sing misi ikut. Bungalan deh. Ikut nih bisa. Ini mana gon kurenan mara yo. Inggih. Bani apa tadi ke beliau? Boy. Kakang istri, net latan lo ngajan. Inggih. Cara bintang film. Nyén. Adi ben selamat. Oh, né di Jakarta tuh? Bungutné keping sing nyak ngep. Oh, cibing. Sing gitu yén di Bali wayah nih. Wayan, wayan. Praratu. Praratu. Liung lah banyak. Bungutné. Bungutné. Lauk. Hah? Dok ewah. Sing adi ini lén pemain drama nih sih. Hah? Hah? Adi sing mau jujuk ya kan? Hah? Dia sing mau jujuk. Kota. Ini nah. Gua mau jujuk nih. Sing, maksud lo? Sing kadena entut majeriji. Sombong kan entut majeriji sing kene jangan jalan kan. Duh, aduh, no gitu. Nggih. Calon mimi nomor 2. Aduh. Eh, adi Gustin, cai ini kita kayak gitu, Ci. Nah. Nggih. Nya ketiga bani meliang penganggo, jang. Penganggo, nggih. Wih. Penganggo balik. Ah, balik. Adi penganggo balik, nggih, maksud Ci. Sing penganggoin balik ini karena sakam kan sing anu lah. Penganggon balik. Jani kan pengantin ini malu nama kasung diang balik, malu nang payasang. Oh, iya. Oh, iya, nya. Ini yang das nyak balik kan mapayas. Bu, ya mapayas balik, ya menek ci ke beli angin das. Udah menek. Mang. Man engken. Wih. Hah? Udiang lo dengan dia. Nah, udah aja. Cara ngawang nyen dikata lone, lone. Udiang. Ada, ada, ada. Udiang. Hah? Ngudiang, ngudiang. Ngudiang. Ajaka ngaé uban legu, uban bulénan. Apa dong? Kalpana. Bungut. Ya namanya kudang meter orang nih. Hah? Ini kudang meter mirip Oh, sing tawang sing. Bani korban. Kang ngaé apa? Oh, kalau ngaé. Jangan baju. Nggih, karena. Ah, kainnya nak jani yang sutra yang nya. Oh. Yang toron sing yang nya. Niki khususang niki kainnya. Ngalih. Khusus, apa? Kase, kase. Ada kase. Ada, naik. Ah, udah, kalau kengken itu, kengken. Hah? Napi anune senenge? Oh, long dress. Long dress, kata long dress. Eh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oke lah. Nah, coba, coba. Engken nih. Berarti kalau dia gini. Oke. Oh. Oh. Wow. Sikut. Wih, aduh, penyikut mesti tali rapia. Tali rapia. Oh. Nah, apa ke sikut nih? Oh. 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 Engken nih. Nyoncang. Dona di. Malah kesempatan. Si jagantut baju cara baju topeng. Oh, lambeh minggi. Lambeh, lambeh mendek. Lambeh mendek. Lengan malu. Ah, lengan, lengan. Lengan. Nih. Apa niki, apa niki? Sing, sing demen yang. Nah, pendek, lantangan. Tuh, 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 tak gelang, tak gelang. Nah, sedang-sedang kan. Ah, betul, Bu. Tulis tak? Kurang meter. Nggih, nggih. Mau ingat orang yang 76. Oh, oh, dan perlu nulis sampun masuk. Panjang di depan, panjang nih. Bawah, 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 yang bawah, bawah, pusat yang ngena. Bawah, bawah. Wah, lambeh pendek. Peretet ukuran. Apa pas? Man? Ungut, Mene. Aman, kan, Ci? Dadang oman sing ukur. Beli, beli perak. Masa ada dua akung istri kan? Memang dia ngae baju? Ngae. Sikut jak memang jae, sikut, sikut. Oh. Sikut. Sikut. Wah, nyikut niki. Adi, wah. Kulitnya keriput. Sing, belangin bentang. Kan keriput teng dini kan didung. Sama lah ukurnya benak lener gitu. Pulas, pulas, pulas. Ah, ada pulas. Yang sing pulas ukur. Lala lele ya. Oh. Lasa lese. Oh, pang sekan-sekan pas. Pas. Mebah, mebah. Arep kerja nih, arep. Main, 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 main. Arep main. Ah? Eh, ngarep aja kelot. Nah. Aja kelot. Kene, kene. Aduh, ngoyone nak semplot ban pulas nih. Aduh. Cara helikopter. Asal kok jet tegak malunan. Aduh, nak ngentut, cah. Nana, bang, bang, bang. Ah, dia coba aja kene anggo muni. Eh, saya nyalon. Oke, gini, gini. Nah, nah, bo, bo. Besar atau besar? Bo, bo. Limun lah serang, limun lah serang. Ling dini nae, ling dini. Nak ukur. Ah, ada sini. Ling dini nang ukur. Wah! Lawak. Lu kengken aja lu nih. Nang ukur baju. Ukur takon. Lu Cang sing nawang nang ukur, ben ada jaya pulet terpaksa aja. Bang keluar kan cang hidup. Ayo, ayo, naik. Ayo, halo. Ah, ah. Meter tengah. Meter tengah. Lebarnya, lebarnya. Ben pulas nih. Ben po. Eh, nah, nah, yang penting kan man baju, cang. Ah, baju, Mas. Oh, nah, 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 nah. Eh, lima dini, jangan lima. Nah, dini, gini. Pang pas. Nah, oh. Udah tuh, 80. Pesan. Nah, nah. Ore nah. Lantang 2 meter. Hah? Lebar 20. Pesan baju? Sing. Man? Keropak. Keropak apa? Keropak apa? Wah! Aduh, ini bawa betua-tua mabet. Aduh. Wah, berengket mabet. Adi, adi. Pidan, Bin. Amun sing ada kesempatan PKB, sing man ngalih gaé. Wéh, Era, maksudnya ngaé gerobak apa? Gerobak bangké. Oh. Nah, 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 nah. Nah, nah. Nah. Dong aeng sombong, cie. Mara cang tua kéné. Dong anggap-anggap remeh kan, cang. Kadén ci maluan. Ayo, ayo, ayo. Bang, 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 bang. Bang, bang, hilang pada bahasa, bang, bang. Nyuhné wayah kadén ci kalau bangka. Kadén ci nyuhné malu, wayah kadén ci kalau belum. Nak maluan, maluan ci ke bangka. Iya, enak nih. Enak, enak, enak. Kadén ci barang apa cang nih? Hah? Kadén ci barang apa? Barang apa tawang cang, barang rongsokan. Barang rongsokan, barang rongsokan. Nah, sombongin awak cara lubak ke kéto. Ya, cara lubak. Kadén karuan, kadén karuan, nu itu lubak kalau apa mau? Apa mau? Siap. Oh, ya. Uler ané putih-putih kéné kok. Ada mana apa-apa, ada. Yang sedek lubaké. Héi. Bedekin mau munyi nah. Ba karuan ané tua-tua kéné kal mati malunan. Karuan buah nyué kal néto kal ulung malunan kadén ci. Men, napiné ulung? Bisa malunan buah poh ulung. Adi buah poh ulung. Napi hubungané buah poh ajak nyuh? Mas sampai punyan nyuh misi punyan poh dah. Sombong, sombong dia beli. Enak ngoyang. Oh, masa itu macam-macam. Ada berterlalu tuh. Tadi orang kan. Eh, ané kéngkén nih. Eh, ngoyong kéngkén nih. Ah, wah, ah, wah. Woi, woi, woi. Aduh, aduh, Aji. Aduh, gantang-gluntung aja, Cang. Ngajang, ngajang pesan polon, cuy. Omong tu pepesan gelahé. Jasan legendang iya di nidik legendang ci kéto, ah. Mula bikas parang meli mula jelésan makejang mula. Ning. Makejang, Aji. Dong kanti kok kéné tingkah parang déwa. Aduh, sakit banget. Iwang, Jang. Iwang. Kanti nyakit yang bangkiang kok ngaji geranong. Ngaji geranong. Mamitang lugra titiang ring Palungguh Aji. Wéh. Aja saya milu, Mas. Milu, Ji, Maji. Ring pandikan Ida. Yén gelah dadi Maji, ci sing dadi Maji. Sing dadi Maji Aji, yén gelah dadi ditu Maji Aji. Awal tu Aji kuda. Ning, dong kanti kok kéné tingkah parek déwané bani kén atin déwané. Kéngkén unduk sing déwa tan ngurin parekan. Aji. Yén dados keles rasa cadik tiangé, Aji. Nuturin ipun maka tiga niki mangda ngrereh yadi kalajak titiang mapitungan unduk idup tiangé. Anggén Aji oka sampun besan titiang pang ten nglegenang tur ring tekané teka kénkén pamargin ipuné. Déwa selengah. Petawang parekan. Ratu Dwagung Lingsir. Ratu Dwagung Lingsir. Ketang-ketang boyang apa énggalan buangé pesu wénten. Saja déwa ngraos kéto. Don, men Aji dong. Kudang tiban tiang ngantiang-ngantiang baos Aji né. Kal nyangkepan tiang sareng beli drika ring semetonan di tiang. Kayang mangkin sing ada. Napang ilang ja senap basang tiang. Nggih, agak ya. Bang tiang ja makoso ja parang né. Aduh. Uliang pangilang senapé perak, Bang. Nggih, murah meriah titiang lah. Murah meriah. Oh, banci. Amat demen matin, Ci. Yén kadi perak aja déwa benda lekad, apa kelekad? Konyong belang bungkem. Mas Beki. Nggih. Nggih. Yén amun niki té wibawan Ajiné riki ring puri. Pang ten ja baos gén aéng. Janji gén gedé, mula sing ada apa. Ning, nyén aké bani kapining Aji. Ratuné dini di Waringin Sungsang, nyén. Nglarang sanan ngeluh anesti anarang jana, Aji Sukuta. Oh, ja kéto. Ampun, ja kéto. Buané gén léak. Hah? Oh, sing ada apa? Nggih. Truk, truk, truk. Mai laku, truk. Panak léak mau berarakan ini. Dija ada panak léak? Dija. Apin ada panak léak mau berarakan, paling-paling kamu ke peken ke Tapiané mau belanja. Léak bisa mau belanja, beli. Mangkin sapunapi kayun Aji? Puniki antuk Aji mangkin. Titiang wénten atur manah titiang ring Aji mangkin mapinunas. Duaning kedehipun I Adi kadi puniki, ya titiang sampun ja. Kena titiang ngrereh anak istri, kena titiang nenten, kena titiang maliang-liang, dan wenten manah titiang punapa-punapi. Mangkin sampun niki, Adi, iring mangkin kayuning. Yen Adi ngutus titiang sareng parekne, titiang jaga mamargi. Ija titiang ngrereh, ija titiang madik, banggiang titiang mamargi, Adi. Ning, yen unduk ne raos Dewa kapining Aji, elah. Elah pada Aji undukan. Sesai Aji kaketo pragat elah. Aluh, elah. Alih sing ada. Ning, tiang. Yen patutne pangabih Dewane Agung sepatut tangkil ija ya. Ipun pinaka kelik tanem kang ngrerehang I Adi calon somah sapunika. Kenyén buin. Mula tuah ne sanget cager ngaji. Aji, dang becik ipun ampun rauh saking. Kena macet. Idangin ngawegang titiang matur ring Palungguh Cokor I Dewa. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Dewa sareng Ida Yanak. Duaning puniki wenten telik sandin Palungguh Cokor I Dewa nguningang ring sikian titiang. Kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri, Ratu Agung. Gumanti wenten nenten sios. Oh. Ngruruh tamba puniki kaos. Kaden yang nak nilar puri, kaden yang nak camping Beli Agung. Nenten, Ratu Agung. Gung, inggih. Yen kene unduke jalanan. Kengkene orin gelah. Agung tugas nenenan. Pang sida to, Agung ne ada ditu Amerta Buana, pang sida main kejang. Pang sing wakuh. Ben kadi punika sedeng becik galah kadi mangkin, iring cadak ring pahawanan. Ning? Inggih, titiang, Aji. Para kejang-kejang. Ya. Nang bareng Ni Agung. Inggih. Iring majalan. Inggih, tadi tiang ngiring Agung. Bisa ngiring dane Gusti Patih Agung. Paman. Inggih. Turun, turun. Kita lan majalan jani. Lan ada kang mungkin kawirian Paman. Munut pasuecan ajin gelah. Nglarang ane madan Aji Ugig Penestian lantur jalan jani. Candak ya di pajalan. Malih pidan jagi titiang nyikna ya. Buat kawisayan titiang. Nah, pang keto mara kanggo. Mai parekan cai. Titiang ngiring, terus. Ngiring jadi. Nggih. Lantut pajalannya dija aja teketnya. Mai. Terus. Beli, saget engken-engken WA aja nggih. Apa saeng dogen? Nggih, cek. Cina yen suba kengken-kengken, Cina beli teka mai. Nggih. Ngori tadi. Tolong belang ngiring. Yang pamit tadi. Belang, belang. Paman jalan. Mai. Aduh, wah. Beli ngiring masih ya, Beli? Ya. Bang Edo mara luung. Asal suba ngitungang gumi, yen beli mapinunas, napi nunas jak pramangkin sres. Jak misi kenehne. Kemudian dewa mukuang keto kapen aji. Nang beneh-beneh beneh mati. Jak mabinan san mula kayun aji ken titiang sareng beli. Akuda dewa dot ngalih mak muani. Hah? Besik. Dadua. Telu. 11 ida pun aji ngalih. 11. 11 ngerah. 11. Adi, engken. Rengket tangkiange. Pas 11. Siki kan ten. Ah, besik kan konen karan misi mana di tiang saling ke 11. Baru baos nih kan. Da Dewa Sumandang saya. Pamekas sekonden belen dewane teka mai, patut mula dewa kencan ngaji malu. Kencan kudian iki. Yen aji guna-guna pang sida cekek maketek-ketek makan dewane. Oh, mana ning cekek kepanggih Cokor Dewa? Kajena kawisesan. Daging ngene guna-guna. Panggih kakudian aji tiang mangkin. Bapaknya ngragapan. Woi. Ngaung-ngaung. Aduh, cocok nih. Ikut di pesantian nih. Kulik, kulik. Apang sida cening mangayang. Ngangan cangkemé malu. Ngang, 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 ngang cangkem. Ngangan cangkemé. Wih. Yén nak pidan-pidan panglingsir déwané, sep-sep layah ajiné cek sakti. Wih, sesep layah. Apa bén kanti pos aji gelek déwa. Mangké tiang ngelang pos aji mangké. Nah. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Aduh, memang. Adi, adi. Mati lah jani. Adi mati. Ajin cang TBC. Aduh, memang ngelang pos mo. Ah, memang ngelang pos mo, ah. Oh, titiang ya jekek nyelolek. Kok gitu? Nih, harus Cokor Déwa. Dan tadi dia mau sing ngelang pos sih. Nang main malu. Wah! Ini pemadan puber makere bangka deh. Sengsen man mau ulang. Anak pedidi nagih cium aja. Nyén nagih niman. Mencetiang aja dia tuh. Kadén borin aji ngengangan cangkem déwané. Aden, aden kal bangau isik kok kencen kok. Paning cang ngelang pos, aden cang ngelang bakso. Wéh, yén sing déwa juari dini, lan di puri lan. Di gedongan. Nah. Gedongan, nah. Eh, amuang dong mau kecu. Nah.